Hailah, maka-maka dateng singin nane ngangkut. Rase tuk tebu brunjak prapo. Wah, jauh utang-utang pupur, ndeq ketaon meniru langan leman lain, ndeq beli pupur. Cukup siq katurut montor leman mudi anes maiq, wah. Luwung kerepuk nyawung nyata. Singin, singin. Sebet manjang lanjutang permainan tiang, tiang nunas maaf beribu-ribu maaf. Yen sisip lempir atur tiang, adiq pelungguh sami maafin inggih. Sengaq tiang ndeq tao ketaon adat masing-masing gubuk sekeq-sekeq. Dan tidak lupa tiang perkenalkan tiang punya nama. Hai, hara, hara. Sariaran. Tiang siq teparan aran Pamal Lico sapaling gagah ganteng di kebun binatang. Hei. Meno ke julu. Makin doang ke aran Lico. Memang lain aran tah. Saq kemalem jaq meru miuq rue. Tejelo jaq, gagah orangnya, banyak di Permas yang naksir, tapi Licos, no time for love you. Meno ke julu. Ada sana kalau kertas itu. Ada ndak iur gigi, ini ndak kena. Iya, peporong mau uir angka. Bisa tongangan. Halo Namila sayang. Aku balik pada diriku. Tarik pejorak julung dia datang bayar sama itu nur. Ada lebih tahu mai datang kuah ni. Raden. Mana tahunya? Oh. Pemuda-mudanya di sini di Permas Keranji Singin gagah-gagah orangnya, sopan-sopan. Mantap. Dengan toaq, dengan toaq no. Oh, jaga, jaga gubuk. Siskamling hebat. Tidak pernah ada kejadian. Mudah-mudahan selanjutnya tidak ada. Oke, sila ambil tahu. Merdeka. Oh, iya. Ada bukan lo, langsung ngonek. Masa bodoh. Den. Kaji ngone-ngone nyandi kisah, pelai kolek bareh. Biarlah aku hibur diriku sendiri. Biar sayangku, sampai hati kau tidak menerima cintaku. Sampai hatimu begitu tega. Sementara kepeng dia wantang di depan mataku, kau jual cinta. Begitu hinanya, begitu rendahnya. Begitu rela. Salah titik, San. Awak ada. Sakit hatiku. Sudah terobati. Walau sejuta senyum kau berikan. Sudahlah, ya. Demi langit dan bumi, aku bersumpah diriku tak mungkin lagi ku maafkan. Panjang daraq due ni sisi. Aduh, selamat tinggal. Ai, saya uleq. Dadah. Panjang ni tahu. Harus kan nyerabat yang nanti di pas tole Masjid Serumbung. Selapuq dem bamir-amir nyelong-nyeleng. Saya tidak kalah. Ini bamir-amir. Ini nyelong-nyeleng. Halo, geng. Sini. Momot-momot dirimu di sini. Bahwa diriku mau berbicara. Tahu mana berbicara? Berbunyi-bunyi. Lah. Ih, apaq meniru kalah-kalah jaler. Kuasen. Aneh. Ngaten. Barang kejanding iye salido menciro jok to mawir nono. Ane telah kekojoh dirinya bare. Bilai. Anu tao. Sini, geng. Ya, mero-mero di sini tao, ini deken. Ya. Ini kalah-kalah pengoros Cimoda. Anu Cimoda noh ni payu salah beweh sugul. Kalah-kalah pengoros Cimodo saq lemaq jelo Ahad no ni. Ini kaji. Kai baye bin anak jari ni. Halo sayang, siapakah diriku? Di manakah rumahku? Ayo kasih tahu saya. Itu enggak. Aneh, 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 aneh. Besar orang. Sai gorok bebek one. Endeng bawa elo ngendeng liwat dengan nyangar. Batu ni miling ewaq. Oke, tidak usah bekewaan wah. Saya seneng mesaq-mesaq. Pantes kamu bandel sekali ya. Bareh aku kari nyenger. Saya akan berjoget. Jangan coba-coba ikut joget. Kalau ikut joget, belah tengah. Bagus. Bagus. Kamu Perasaan jari vokalis. Air matamu kan berubah menjadi air susu. Wow, kayu. Bagus. Bagus. Orang mana, mana? Udah sejalan. Mana? Mana tahu sampai sana ni aku kemoyo. Mana? Aku penyanyi ni milu-milu. Wah. Oh, selalu ye ruda ni. Udah. Aneh, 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 aneh. Mari aku mingguan. Hebat orang eh. Aneh batur. Ngone-ngone yang di sana, belolot aku jabare pola kaki sik lanjak. Ini, kaji. Aneh bekerang, aneh. Aneh. Kala-kala papupao, kudu musuh penyengar ngene. Aneh. Itu saja kok marah saya. Ah, aneh. Kamu balik jadi aku. Tapi kita jangan bercinta koslet. Karena kita sama-sama. Aneh. Lu begitu saja kok marah, lu begitu saja kok sedih, padahal cuma bercanda, tapi ambil hati. Kali pola kerja. Lu begitu saja kok marah. Padahal cuma bercanda, kerjaku pura-pura.